Tiddewt, iddew, tjujet. Tamɛayt n yiwet n tiddewt i d-yekksen yiwet n tjujet. Ɣas taɣlalt-is zegzawet, taɣert teɣleb tisilt. Akken i as-texdem akka, ad tt-terẓ s tuɣmas-is, dɣa tesxanfer tenna: "Ay mmi kelxen yelli-s!" Aziɣ teskaddeb yemma, yennan lhant tjujtin, ulac ur ssemmaḥeɣ ara, nekk yid-s ara naweḍ ɣer din. Dɣa am tin i d-immektan d lehdur imeqqranen, ittkellixen ɣef umeẓyan, ata d nutni i yessnen. Ad tt-tezzi tezzi-tt armi ad tt-tezzeḥlelli mebɛid, attan attan deg yigenni, teɣli-d ɣer yiri n ubrid. Ataya yebki ijmeɛ-itt, iruḥ mebɛid yeqqim-as. Ad as-iddem adɣaɣ yerẓ-itt, izwir di teɣlalt ikkes-as. Ičča-tt alarmi tt-ičča, ad yenṭeq ɣur-s yin-as: "Yemma-m ur teḍlim ara, a taqelxalt n yemma-s. Tijujtin d lɛali-tent, meɛna lamma tent-teldiḍ, ciṭ n leɛtab am tamment, a tudert amek ad tɛeddiḍ."